Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Zarhker zarhlei sarihnak, zarhpi ni, a voikhatnak Baibal Thiang relnak, Siangpahrang ukkhatnak a ngan pathum, a hme panga, pasarih in 12 tiang. Gibeon ah cun Solomon sinah Bawipa cu mang in zan ah a lang i Pathian nih cun, Zeidah kan pek lai, ka hal tuah, tiah a ti. Cun atu cu, Maw Bawipa ka Pathian, nangmah nih na salpa hi ngakchiate ka si ko nain ka pa David hmun ah siangpahrang ah na ka ser cang. Keimah cu zeitindah ka chuah lai i zeitindah ka luh lai ti a hngal lomi ka si. Cun na salpa hi nangmah nih na timhmi miphun ngan an tam lei i rel cawk lo le zeizat an si hngal cawk lomi hna lakah hin ka um. Cucaah na mi hi uk khawhnak caah a ṭha le a chia kha ka thleidan khawh nakhnga, na salpa hi hngalhthiamnak lungthin ka pe tuah. Zeicahtiah aho nih dah hi na miphun ngan hi a uk khawh hna lai, tiah a ti. Solomon nih hi thil hi a hal caah Bawipa cu aa lawm. Cun Pathian nih amah cu, Mah hihi na ka hal i nangmah caah nunsaunak siseh, rumnak siseh, na ral na thihnak siseh, hal loin nangmah caah a dingmi thil kha hngalh khawhnak na ka hal caah, zohhmanh, na bia bangin ka tuah lai. Zohhmanh, a fim le thil a thleidang khomi lungthin kan pek. Cucaah nangmah bantuk ahohmanh an rak um bal lo i nangmah bantuk hi a chuah zong an chuah bal ti fawn lai lo. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal relnak Rom a ngan pariat, a hme 28 in 30. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Pathian nih a timhciami hna cu a Fapa bantuk kha an si naklai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a Fapa cu an upa bik a si hna hnga caah a si. Cucaah a thleidanmi hna cu Pathian nih a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan a remter hna. Cun amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawm hna. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 33, a hme 44 in 54 tiang. A biatlangpi tuhmi rothil bianabia. Vancung Pennak cu lo chung i tuhmi rothil bantuk a si. Mi pakhatkhat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn. A lung aa lawm tuk caah a ngeihmi thil vialte kha a zuar hna i a va kal ṭhan i a lo ningin a va cawk, tiah a ti. Lungvar bianabia. Vancung Pennak cu lungvar a ṭha phun a kawlmi pa bantuk a si fawn. A ṭha ngaingaimi kha a muh tikah a kal i a ngeihmi thil vialte kha a zuar i cu lungvar cu a cawk. Sur bianabia. Vancung Pennak cu rili chung i chehmi sur, nga phunzakip a tlaitu bantuk a si. A kah tikah ngatlaitu hna nih cun tikam ah an hnuh i an ṭhu i nga kha an ṭhen hna. A ṭhami cu an bawm chungah an sanh hna i a ṭha lomi cu an hlonh hna. Chan donghnak ah cun cu bantuk cun a si lai. Vancungmi kha an kal lai i miṭha mi hna lakah khan miṭhalo mi kha an khawmh hna lai i meiphu chungah an paih hna lai. Cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai, tiah a ti. Jesuh nih cun, Hi vialte hi nan hngalh kho maw? tiah a hal hna i, Kan hngalh hna, tiah an leh. Cucaah a thawh hna i, Phungbia cawnpiaktu saya, vancung pennak kong cawnpiaknak a cohlangmi cu inn ngeitu a thil khonnak chungin thil thar he thil hlun he a chuah lengmangtu bantuk a si, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawipa cu nangmah he um ko seh, na thlarau he zong um ko seh. Mithiang Matthai ṭial ning thawngṭha bia relnak. Maw Bawipa nangmah cungah sunparnak um ko seh. Matthai a ngan 13 a hme 44 in 52 tiang. Vancung pennak cu lo chung i thukmi ro thil bantuk a si. Mi pakhat nih a hmung i a thuk ṭhan. Aa lawm tuk caah a ngeimi vialte a zuar dih i lo cu a va cawk. Vancung Pennak cu lungvar a tha phun a kawlmi chawlettu pa bantuk a si fawn. Lung man sung pakhat kha a hmung tikah a kal i a ngeimi vialte kha a zuar dih i lungvar cu a cawk. Vancung Pennak cu rili chungah an cheh i nga phunkip a tlaitu sur bantuk a si. Sur cu nga in aa khat tikah ngatlaitu hna nih tikam ah an hnuk i thuk buin nga kha an thim hna. Cun a ṭhami kha bawm chungah an san hna i a ṭha lomi kha an hlon hna. Vawlei a dong tikah cu bantuk cun a si lai. Vancungmi kha an karlak i miṭhalo kha miṭhami hna lak khan an ṭhen hna lai. Annih cu meiphu chungah an pai hna lai. Cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai. Jesuh nih cun hi kong vialte hi nan theithiam maw tiah a hal hna. Annih nih kan theithiam tiah an leh. Cucaah a thawh hna i vancung pennak kong a cong cangmi phunbia cawnpiaktu saya pawl cu a thil khonak chungin thil hlun he thil thar he a chuah lengmang tu in ngeitu bantuk a si tiah a ti hna. Khrih Bawipa thawngṭha bia. Ka dawtmi u le nau hna, nihin zarkhel chung zarpi 17nak kum khat chung kan phan cang i mah vialte kan nunnak ah kan zo ti ah cu Pathian pennak chungah kan nunmi hi vawlei kan nun lio pi ah Pathian pennak chungah kan nun awk si. Cucaah vancung pennak vancung pennak ti lengmang mi hi vancung pennak cu vawlei kan nung ah hin kan pennak ah hin kan nunnak hi si i kan thi tiah vawlei kan kal tak tiah mah vancung pennak hi kan kalpi lai i vancung ah kan lut lai. Cucaah vancung pennak kan timi cu vawlei kan nung lio hi biapi ngai amah pennak chungah um khawhnak kan i zuam lai timi zong kha kan cawnpiak. Hi hmasa kan relmi Baibal hi Siangpahrang Baibal pakhatnak a ngan pathum chung le cu Sam 119 chung le Hme kan relnak Baibal ah hin cu Rom cakuat a ngan paria le hme 28 din si. Cun thawngthabia cu Matthai a ngan 33 hi kan relmi kha si. Cucaah hi Baibal kan relmi vialte chungah hin Baibal hlun chungah Siangpahrang Baibal chung te Solomon kong kha si. Hi Solomon cu Pathian nih Israel siangpahrang dingah a thimmi Solomon nih cu Pathian sinah kha zeidah hal tiah cu fimnak kha hal. A ruang cu nihin ah kan zoh tiah cu cucaah ka mi hi uk khawhnak caah a ṭha le a chia kha thleidan khawhnak hngalhnak na salpa hi na lungthin ka lungthin chungah rak ka pek tuah. Zeicahtiah aho nih dah na miphun ngan hi a uk kho hnga tiah a ti. Cucaah Bawipa cu aa lawm. A ruang cu Solomon nih cun hi Israel miphun pawl ding ca cu hngalh khawhnak thiam khawhnak Pathian nih a kan pek kho timi kha zum. Cucaah Solomon nih rumnak le cun a dang nih na nunsaunak te hna le ralṭhatnak te hna ral teinak te hna vawlei mi thangnak kha hal lo in zeidah hal tiah cu fimnak kha hngalhthiamnak kha cucaah Pathian nih aa lawm i nangmah na ka hal mi a hlei in kan pek lai a ti. Hi cu vialte kha Pathian duhning tein kha Solomon nih a hal ti ahcun Pathian zong nih a pek taktak timi kha kan hmuh. Hi Rom cakuat chungah kha Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih a timmi nih in a kawlmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha le dah a serpiak ko hna ti kha kan hngal a ti. Pathian nih a kawmi hna, Pathian nih a thimmi hna cu amah nih a ṭhami vialte kha serpiak lengmang ti zong kha kan hmuh. Cucaah amah he Remter an um i amah he ṭha te an ummi cu a sunparnak zong kha a hrawm ve hna a ti. A sunparnak zong kha a hrawm ve hna. Cucu Pathian he remte kan um ding, Pathian duhnak kan nunnak ahhin Pathian ning tein a kan cawnpiak i kan nunnak kha a kan duh. Cun nihin ah vancung pennak kong ah hi thawngṭha bia kan zoh ti ahcun vancung pennak cu lo chung i thukmi mi ro thil bantuk a si. Vancung pennak cu lungvar bantuk a si. Vancung pennak cu rili chung i cheimi sur nga tampi a tlaimi bantuk a si ti vancung pennak cu mah bantuk te kha kan cawnpiak. Zeiruangah a man sungmi a si. Cucaah rothil kha lo ah a mungh tiah kha a ngeimi vialte kha a va zuar i a ningpi in kha lo vialte kha cawk dih ti kha. Cun lungva a kawlmi bantuk a si ti. Lungva kawlpi ma cu a hmung tiah kha a ngeimi vialte kha a va zuar i a cawk dih vancung pennak cu ti. Cucaah vancung pennak cu vawlei ah hi ka kan nunnak in tahchun kho lo simi si. ဒါကြောင့်ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်ဆိုတာကမ္ဘာလူသားများရဲ့တန်ဖိုးဖြတ်လို့မရတဲ့အရာဖြစ်တယ်တဲ့။သူတို့ရှိသမျှပိုင်ဆိုင်သမျှကိုသွားရောင်းပြီးမှအားလုံးဝယ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကနုနာခတ်ချင်ဒုနာစီမိမိဘဝတစ်ခုလုံးကိုဖခင်ကိုပေးစားနိုင်တဲ့လူတွေဥပမာကက်သလစ်ဘုန်းတော်ကြီးများကက်သလစ်အသင်းတော်မှာကျွန်တော်တို့သီလရှင်များကစကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီလောကပစ္စည်းဥစ္စာတွေလောကကုံပကတနာတွေလက်ထထိမဲ့စက်ကရဒုလို့ခေါ်တာတွေအားလုံးကိုထားခဲပြီးမှမိမိဘဝတစ်ခုလုံးကိုဖခင်ကိုပေးလိုက်တယ်။ဒါကြောင့်ခရစ်တော်နဲ့လက်ထပ်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါလိုနဲ့တောင်းထုံးလေးရှိတယ်ယုံကြည်တယ်ခရစ်တော်၌ဆိုတာဒါကြောင့်ကောင်းကင်နိုင်ငံနဲ့ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တကယ်တန်ဖိုးကြီးမားလှတော့တကယ်ရွှေငွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ပလဲတွေနဲ့တိုင်းရှင်တဲ့ဟာကကောင်းကင်နိုင်ငံလို့ခေါ်တယ်အဲ့လိုတန်ဖိုးများလာတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရောက်တယ်သူတော်ကဟိန Solomon nih cu vawlei thilri le nunnak le thiamnak le mah vialte kha Pathian sin hal lo i fimnak tu kha hal timi cu fimnak kan timi cu Pathian sin ra tiah ka mah fimnak nih cu vancung pennak ro sung kha si ပညာရွှေဥလူမခိုးတဲ့ပမာရှုရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့် Solomon ကအဲ့ဒါလိုဘုရားသခင်ဆီကနေပညာကိုတောင်းလိုက်တယ်လောကကုံပကတနာလောကပစ္စည်းဥစ္စာတွေနော်အာနာတွေနာမည်ကောင်းရဖို့ရန်အတွက်မတောင်းဘူးလောကအတွက်မတောင်းဘူးဘုရားနဲ့အလုံးလုံးနိုင်ရန်အတွက်တောင်းပြီးတော့ဘုရားကပေးတယ်တဲ့ Cu bantuk in nihin ah vancung pennak cu a si ti. Cucaah nihin kan nunnak vialte chungah nun thiam a herh i kan pum le kan ngeimi vialte le kan thilri vialte kha Pathian kha a man sung tukmi a si timi kha nihin ah vancung pennak he kha tahchunhnak i kan nun khawh nakhnga le vawlei kan nun lio ah hin vancung pennak kan nun timi kha cucaah tlangval pakhat nih rai vancung pennak kong kha Bawipa nunnak cu zungzal nun zeidah na ka tuah lai ti tiah va kal lo na ngeimi vialte kha va zuar law cun misifak kha va pek ding hna law mah hnu ah ka keimah sin ra tuah rak ka zul tuah a ti tiah a ra ti lo a kir ti lo Pathian sin a kir ti lo cucu nihin ah vancung pennak kan timi nunnak kha si cucaah nihin vawlei kan nun liopi ah hin vancung pennak kan nun timi kha philh hlah usih. Ram harsa ruang ah maw ka thin tlangtlai bung ding vate bangin fingting le maw tlangza liam in Chakhun ram kan phan nan ti maw? A si ahcun maw unau bia pakhat kan hal hna lai. Ram ṭha le a ram nuam na phak hnu in lunglawmnak le hnangamnak taktak hi na hmu cang maw? Thlacam in ruat ṭhan hman. Jesuh Khrih he na man ti lo cun zei ram le zei hmun hmanh hi lawmhnak taktak pe khotu. sual maw? Sui le ngun le chaw le va run inn ah an na chuahpi ko. Asile rosung biafa le te khuazei ah dah an um kun na thlau in na philh hna maw na inn chung khar chet ṭhan tuah. Jesuh Khrih he na man ti lo cun zei ram le zei hmun hmanh hi lawmhnak taktak pe kho tu um lo. Jesuh he um ahcun ram harsa kan timi zong van Jerusalem a hluan. Mission kan ti mi hi unau lamhlapi ṭuan khi si lo midang thlarau na tlaih lio ah sungkhar thlarau kan sung sual lai. Zumh awk a tlakmi David tuukhal ṭha nun kha cawng in sahrang ka a phan ciami u a nau. Kan fanu le fapa khi chanchuah ding rian hmaithlak in ni le caan hmang cang usih. Jesuh Khrih he na man ti lo cun zei ram le zei hmun hmanh hi lawmhnak taktak pe kho tu um lo. Jesuh he um ahcun ram harsa kan timi zong van Jerusalem a hluan. Judah tlangval pali hna le Joseph zong mi phundang ram ah Bawipa an chung ah ai lawm ca cung sangpi ah hlor in an um. Rumnak kan timi hna le lawmhnak kan timi hna hi kan Pathian kut ah pei an um a cu. Amah atu lawmter ko thuang le miphun dang ram ah cawi in a kan hlawt ko lai. Jesuh Khrih he na man ti lo cun zei ram le zei hmun hmanh hi lawmhnak taktak pe kho tu um lo. Jesuh he um ahcun ram harsa kan timi zong van Jerusalem a hluan. Jesuh Khrih he na man ti lo cun zei ram le zei hmun hmanh hi lawmhnak taktak pe kho tu um lo. Jesuh he um ahcun ram harsa kan timi zong van Jerusalem a hluan. Van Jerusalem a hluan. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.